Kucing bisa tidur sampai 16 jam sehari. Tapi tahukah kamu, beberapa kucing bisa ngorok. Suaranya kecil, kayak dengkuran halus, dan biasanya muncul saat mereka benar-benar rileks. Jadi kalau kamu dengar suara pelan pas kucingmu tidur, itu tandanya dia lagi mimpi indah. Bahkan, ada yang bilang, kalau kucing sampai ngorok di dekatmu, itu artinya dia merasa sangat aman. Dan kamu udah dianggap keluarganya sendiri. Kucingmu kayak gitu juga nggak? Tulis di komentar nama kucingmu yang kaya gitu.